Uyu ndi Chikondi, yemwe anapita padera pathupi pake pali miyezi itatu. Kuchokera pamenepo, iye wakhala akumva kutentha thupi, kupweteka m'mimba komanso kutuluka magazi ochuluka ku maliseche. Zizindikiro ngati izi zimatha kubwera chifukwa cha kutupa kwa khomo la chiberekero, zomwe zitha kuyambitsa matenda owononga ziwalo pa nthawi ya uchembere a sepsis. Matenda obwera chifukwa cha kuchulukana kwa tizilombo tosiyanasiyana toyambitsa matenda pa gawo la thupi komanso owononga ziwalo pa uchembere atha kupezeka mwachangu pogwiritsa ntchito tsamba la Meows. Ngati tsamba la Meows la Chikondi likusonyeza zizindikiro zoti ali pa chiopsezo kapena mukuona kuti pali chiopsezo choti akhoza kukhala ndi matenda m'thupi mwake, mukuyenera kuyamba kugwiritsa ntchito gawo losankha mtundu woyenera wa chithandizo. Gawo losankha mtundu woyenera wa chithandizo pa ndondomeko ya First Aid imakufunsani mafunso omwe amakuthandizani pa zomwe mukuyenera kuchita ngati mukukayikira kuti odwalayo ali ndi matenda owononga ziwalo pa uchembere otchedwa sepsis. Tiyeni tiyambe zolemba zokhudza chithandizo chomwe Chikondi akuyenera kulandira potsatira zomwe zikusonyezedwa pa kanema. Choyamba, lembani zina ndi zina zokhudza inuyo komanso odwalayo pamwamba pa fomu iyi. Kenako, lembani zofunikira kulemba mu bokosi lina lililonse ndipo onetsetsani kuti mukulemba eya kapena ayi malingana ndi mmene wodwalayo alili. Ngati wodwala ali ndi zizindikiro zosonyeza kuti ali pa chiopsezo chachikulu, yambani kupereka chithandizo potsatira ndondomeko ya First Aid. Chikondi alibe zizindikiro za mgawo lofira pa tsamba lake la Meows, koma ali ndi zizindikiro za mgawo la chikasu. Potengera kuti Chikondi ali ndi zizindikiro za mgawo la chikasu zosachepera ziwiri, mmodzi mwa madotolo pamalopo akuyenera kumuunika mokwanira pasanaduse maola atatu, ndipo akuyenera kunena chithandizo chomwe chikuyenera kuperekedwa komanso ngati mankhwala othana ndi tizilombo ta bakteriya angafunikire. Pitirizani kumuunika Chikondi pa ola lililonse ndipo lembani zomwe mwapeza pa tsamba la Meows. Ngati wasonyeza zizindikiro zosonyeza chiopsezo chachikulu, yambani kugwiritsa ntchito mwamsanga gawo la First Aid lopereka chithandizo. Ngati gawo losankha chithandizo choyenera lasonyeza kuti pali chiopsezo chochepa cha matenda owononga ziwalo m'thupi pa uchembere ndipo wodwala wanu akupitiriza kukhala m'chipatalamo, muzikamuona ndi kumuunika pafupipafupi pogwiritsa ntchito tsamba la Meows. Ngati akupita ku nyumba, fotokozani zizindikiro za matendawa a sepsis pa uchembere momveka bwino ndipo muuzeni kuti apeze thandizo ku chipatala mwachangu akangoyamba kusonyeza zizindikirozi.